amiguitos, les mostraremos cómo jugamos Hatsiri y yo en este día que fue un viaje que estábamos rumbo para Reno, Nevada, y en el trayecto, pues cuando a papi le da sueño, nos quedamos en un hotel. Este fue el Hotel 6, así se llama. Tenía alberca, jacuzzi, estaba muy padre, la verdad, nomás que como hacía mucho frío, no nos pudimos meter. Nomás entonces estuvimos explorando y jugando. ¿Qué? Ah, la reina de la naturaleza. Ok. Este día jugamos a que Hatsiri era la reina de la naturaleza. Y con mucho cuidado admirábamos la naturaleza que había a nuestro alrededor. Un árbol enorme. Y sí, amiguitos, había mucho ruido de los carros, pero eso no nos impidió jugar. Y que luego yo te perseguía con mis garras. ¡Ven para acá! ¡Cuidado! Y aquí Hatsiri estaba huyendo de mis garras. No pasó nada, ¿eh? No crean que Hatsiri se cayó. No. Véngase, mi niña. Véngase, mi niñita. ¿Ya? ¿Te sientes mejor? Ay, chicos, pues después de la caída de Hatsiri ya jugamos más tranquilas, nos relajamos más, ya nos estábamos refrescando en ese arbolote gigante y nos fuimos a otra área que es del mismo hotel, pero en la parte de atrás por donde está el estacionamiento, y jugamos a encontrar tesoros, bueno, lo que consideráramos que fuera tesoros. Soy la reina de la naturaleza. ¡Yupi! ¿Y qué es lo que traes en la mano? Esto es para darle de comer a los lobos. ¿Y dónde están los gnomos? A su tierra. ¡Guau! Vamos a dárselo a los gnomos cuando regresen de sus tierras lejanas. Reina de la naturaleza, ¿estás bien? Todo este tiempo te estuvimos buscando. Claro, estoy bien. Sí, ¿qué haces aquí en este reino tan bonito? ¿Descansando? Sí. Yo que tú jugaría. Mucho, mucho, mucho. ¿Vamos a subirnos a este árbol, reina? Claro, podemos. Vamos. Mira, aquí. Estas son las cositas que hemos encontrado hasta ahorita, los tesoros. La ramita de tráeme aquí, una conchita del mar, una flor morada, otra flor y una corcholata. Miren. Y ahora vamos a subirnos a este árbol. Ok, mira. Como yo soy la reina de la naturaleza, te quiero mostrar algo muy bello. ¿Qué? Digo, vamos a escalar esta montaña. Es una montañota, miren todo lo que tenemos que subir. ¡Sube, Hatsiri! Yo voy atrás de ti. ¡Wow! ¡Qué rápido subió! Sigo yo. ¡Uy, dame la mano! ¡Ay! Gracias, subimos. Ok, Subimos, amiguitos. Ahora vamos a seguir a la reina de la naturaleza. ¿Qué hacemos aquí? aquí podemos tomar las fotos. ¡Vale, fotos! Sí, me encantan las fotos. Y después de tomarnos unas fotos, chicos, nos dio hambre. Así es que nos fuimos al restaurante de enfrente a desayunar porque no habíamos desayunado. Estaba súper bonito el lugar, solo que les debo el nombre del lugar. La verdad no le tomé foto del nombre, no me acuerdo dónde fue, cómo se llamaba, pero lo voy a investigar porque está deli. Nos dieron unos hot cakesotes súper enormes. Exploramos también la tienda porque es como un mercado americano súper bonito, muchos productos
chocolates de todos tipos, sabores y formas. Yo encontré Mira, aquí está la aquí vaquita. el de Kinder. Chocolate. Wow, súper. De todos. Hasta había teléfonos, sí, eran de chocolate. ¿Cuántos están? Pues agarra uno. Chicos, pues fue todo lo que pudimos grabar en ese día porque luego ya nos estaban esperando para irnos.